Mathai 21 ni verse 18 ni simi 20 porinai. Teini phungo aisiri siri Jisu town o kiphilwi phaiphuru ok khuijakha. Bo lama gana-o khwichang buphang phangsa nugwi aro thangkha. Tamo khe mungsa phano nukliya, bwlai simi se. Hai khe bo a khwichang buphangno hai hwnwi hwnkha, "Nwng tei bwthai thai glak." Logi logino a buphang korobwi thangkha. Sagrirok abono nugwi belai uanajak laikha. "Tamo khe a khwichang buphang aswk daitino koroi thangsla?" hwnwi borok swngkha. Norok khwichang buphangno naisigwi swrwngdi, bini bedek khwrangsaui bwlai rotomwi phaiphuru tangbla samphakha hwnwi norok saui mano. Mathai 24 ni verse 33 o swijak, "Omo hai kheno norok omorok bebakno nukphuru mol samphakha hwnwi kha kadi, sok phai se tongkha hwnwi kha kadi." Hai khe khajani takhuk bukhurok norok o jagao screen tai Bible verse no khnakha. Hai khe abono no twi ang tini kisa norokni bwskango kok tubunai. O Bible verse o tamo nuk hwnkha khe Subraiyung Jisu khwichang buphangno swrai mani. Oboni yagulo haino hai chwng tei kaisa Bible verse, tei kaisa Bible verse nukha khe khwichang buphangno twino Jisu samani tongo bini sagrirokno, "Khwichang buphangno naisigwi swrwngdi, bwlai rotonwi phaikhe tangbla samphakha hwnwi norok sai manai, eba khe Kaitorni ha se sampai phaikha hwnwi norok sai manai." Tabuk o Bible verse kintu naisik naikhe khe simple matter, kunu o jagao sajaknai kwrwi ba kwrwi hai. Phiyaba chwng jodi itihas, history tei Israel hani background jodi naikhe o verse belai kheno nangwi thangkha hwnwi norok sai manai. Israel ni itihas o chwng tamo nuk hwnkha khe Israel rok jephuru Jisu thwimani yagulo 66 AD to 70 AD Jisu thwimani pore 66 AD, 66 Khristabdo bo hwnmano. Aphuru Roman Empire bai Israel Ihudi rok kaisa riot eba danga nangmani tongmani hwnkha khe aphuru Roman rok Israel rokno bwthar sinai eba sokomor sinai hinwi swmai tangmani. Kubuino borok khobo khlaikha Jerusalem sohor, town tei mondir swbai swbaikha. Aphuru simi Israel o Ihudi jati kwrwi wng thangkha, tongbo kisa misa bongni phan rok bebakno kwrwi wng thangkha. Thik temnino Jisu khwichang buphangno swraimani yagulo khwichang buphang bono sanwi thangma haino Israel ha o Jerusalem sohor, town, omo bo mwran sanwi thangkha, omo komorwi thangkha, omo bigra wngwi thangkha, Israel kwrwi ha wngwi thangkha. Hakhe khwichang buphang haino Israel o khlaijakha. Phiyaba Jisu haino hai samani tongmani hwnkha khe khwichang buphang rotonwi phaikhe norok buji sidi. Tangbla sampai phaikhe eba ki Kaitorni ha sampakha, sampakha, sampakha hinwi samani. Hakhe abo bai khe nang, abo nangmani hwnkha khe norok haino hai screen o nukha na Israel haino hai hamchai phaimani. Buphuru simi Israel hamchakha. Itihas no nai naidi, 1948 ni simi se Israel rok haino hai borok a jaga kuthum laimani. Kuthumwi Israel ha songchamani, songchawi tini sik jora Israelrok belai kheno chwngsacha tei develop wngwi phaikha. Haikhe chini Subraiyung Jisu khwichang buphangno swraimani hai kok, khwichang buphang kormosai thangmani, bwthai thaiya wng thangmani, amtwi haino Israel khlaijak kha, Israel bo wngwi thangkha 70 AD o, norok itihas naidi, norok history naidi. Haikhe oboni punorabritti da hwnai je Bible o sama hai khwichang buphang rotoni phaiyano, belai kwrangsai phaiyano hwnma hai. Tabuk Israel naidi 1948 ni simi haino hai rotoni phaikha, kwrangsai phaikha. Belai no uanama singcha o Bible verse tei kaisa hwnkhe history, history nangmani. Hwnkhe norok saimano. Kaitorni kok bai khe nang Bible sa tongo. Swngchar se kwmai thangno, hayung se kwmai thangno, hai phano ani kok kwma glak, ani kok thaisa phano nangya wng thang glak hwnwi sani Kaitor Jisu samani tongo. Haikhe omo nangwi phaikha je khwichang buphang tei Kaitor kaisa bobiswtbani mol painani kok samani, omo kintu bastobly historically abo nangwi phaikha, nangwi se thangkha, phaiya, phaikha tamo ba wngkha. Haikhe ani o video poito khlairokni bagwi tei kaisa hwnkhe poito khai tongnai borokni bisingo je borok kha bel tongnai borokni bagwi bo norok tiyar wng sidi. Elembago sajak tongmani amo bebak nangjak, nangwi thang paikha. Aboni norok belai kheno tiyar wngna nango. Sak sakni bebak sumsok tei nwng thesra karwi tongmani Jisuno, jara Kaitorno poito khlaiya, Jisuno yachakya rok thesra karwi tongmani. O bororok bo uansuknani jora phaiwi tongkha. Jisuno yachagwi Jisuni thani thangnani, Kaitorni o hao thangnani a jora le belaino sampai phaikha. Tamni bagwi hwnkhe khwichang buphang rotoni phaikha. Norokno ang next video o ang sanai, bahai khe khwichang buphang Israel no hwn, o video no bo ang norokno sanai. Phiya ba tini ni kok wngkha je khwichang buphang tei Subraiyung Jisu je example rwmani, omo itihas, historically Israel jatini itihas aro bo nangwi thangkha. Kok swraima pore khwichang buphang jebabe khwrangsai thangmani sagrirokno nugwi manajakmani thik tamni no Israel habo roi poroi thangkha. Borok Israel hao a Jerusalem mondiro thaiwi maya wngwi thangkha borok. Phiya ba khwichang buphang haino hai rotoni phaio hwnmani phainai tangla norok, aphuru norok mol painani jora saimanai ba Kaitorni ha phainani jora saimanai samani omo khe nangya ba. Tini Israel songchai jagwi phaikha, Israel tini develop, joto jagano develop. Khwichang buphang rotoni phaima hai kheno Israel tini joto jagano develop wngjak. Norok thangwi naimano, itihas porinai saimanai, tei kaisa hwnkhe norok joto jagano search khlai khe tei itihas kwrwngno swngwi bo saimanai norok. Israel bai thangkha, ani songchajakmani itihas. A baiphuru Israelni itihas to belaino korun, belaino lachima singcha, belaino bwtharjakkha, hai phano tini Israel haino hai bachakha. Israel bachakha mane khwichang buphang rotoni phaikha o kok se. Khwichang buphang rotoni phaikha mane Jisu phainani sal sampaui phaikha. Omo se. Aboni bagwino takhurok, bukhurok norok sijai tongdi, norok tiyar wngwi tongdi, norok poito kwrak khe tongdi, jahate Kaitor phaiphuru norok Kaitorni thani-o thangmana bagwi, Kaitorni bagwi norok sakki kaham rwi mana bagwi, tei Kaitorni borok wngwi chukha-o mol brum tongnani bagwi. Tinini kok aswkno norok jotono Kaitor hamari rwthung. Amen.